Hello, everyone. Welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งหังหมอสวัสดีค่ะ All right, for every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully this might help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine.Hello, I'm gonna be honest. I'm super sleepy right now, so please bear with me. But it's gonna be entertaining. วันนี้จะต้องสนุกแน่ๆค่ะเพราะว่าเรากำลังกระตุ้นตัวเองให้ตื่นจากจุดนี้อยู่ Hi, you guys. Wow, our audience from YouTube are super early today. สวัสดีค่ะคุณกิตสริศใช่ไหมคะคุณนัทคุณแนทคุณมานีนคุณณัฐวัฒน์ฮัลโหลพี่คณะOh, hi, watching from the Philippines. Wow. Hello คุณวิภาพรคุณมินใช่ไหมคะคุณจ๋าสวัสดีค่ะคุณรัฐวิทย์คุณ Good afternoon จะนอนแล้วเหรอคะafternoon คือนอนไปแล้วใช่ไหมคะคุณ Everly, hi! It's been a while, Everly. Well, we have a lot of friends from the Philippines, from Laos, from Cambodia, from Malaysia, right? คุณ amnesia. Okay. ตื่น Okay. คุณรัตนโสภา Hi from หัดใหญ่ค่ะHello, hi from ปริมณฑลค่ะคุณ Camilla คุณศิวัตร Professor? Probably not me. Okay, คุณสิริพรสวัสดีค่ะ From Laos, hello there. สบายดีคุณนรัตน์ Hi there. Hi Sarah. Great to see you as usual. Hello. Good evening. All right. Now that we are done with greetings for the first 3 minutes. So yeah, today I think it's a long holiday for most of us in Thailand. So how do I start this without being awkward? Today we're going to talk about conversation skills. So I hope that this is an exciting topic for a lot of people. So the thing is ต้องให้ background ก่อนว่าทำไมเราถึงมาด้วย topic นี้ได้Here on ฝรั่งอังหมอ on YouTube or on Facebook or other platform, we talk about conversation or we talk about communication a lot. And you probably already know that communication is a skill. I don't know if you know this, but let me ask you a question first so we can have a conversation, a deeper conversation. So my question to you all, do you find it hard or easy to talk to people you have just met, to new people? Let's say that you have to go to a meeting, a conference, or social gathering, social events. You're gonna have to talk to new people that you've never known before. You've just met them, first time meeting. Do you find it hard or easy? If you find it hard, can you type hard? If you find it easy, can you type easy? Hard or easy? Let me know. For you, what is it like for you? Hard or easy? Wow, so many people from all over Asia. Typically easy for my talkative trait. Oh, good for you. Hard. I have a friend now. ยากมากคุณมินบอกยากมาก super difficult คุณนิตยาบอกว่า easy peasy a piece of cake
hard คุณส้มบอกว่า hard นะคะ easy hard and easy yeah sometimes I'm afraid of talking to strangers okay hard Sarah said a little bit hard for me okay so we have like both groups one group of people saying or three groups some people saying it's easy peasy a piece of cake or and there are people who say like hands down the hardest thing and I think there's some people who are like occasionally or sometimes easy sometimes hard I don't know about you guys but it depends also for me sometimes it's easy for me sometimes it's hard it's easy for me when I attend an event where I know exactly what my role is especially a work event if I go there with a certain roles and duties in mind of what I have to do and that is gonna be kind of easy for me I kind of know how to interact with people that I have to work with what are the things that I have to do in that event but if I attend a social event it's really hard for me I'm like all awkward what am I going to talk about what are they interested in what if I came across as being stupid not fitting in so the story about today's talk is because I went to I attended a social event the other day so it's like a networking party which is like a wonderful place to be in and I'm super thankful that I get to be a part of this but it's always nerve-wracking คืออะไรมันยากมาก especially for me going to an event where I don't know what I have to do คือไม่รู้ว่าไปเพื่อทำอะไรไปเพื่อแบบพบปะผู้คนใหม่ๆจะรู้สึกแบบwhat do I have to do what should I talk about so I felt awkward I felt anxious there's this thing like social anxiety คือพอเวลาเจอคนใหม่ๆเรากังวลคุยอะไรดีวะเราไม่รู้จักเขาอะงง awkward ไหม so that was me is it the same for you guys it turned out that event like I had wonderful time I love talking to people and they were from different backgrounds so they were able to share like fascinating stories about their work but it always happens like this I am an introvert I'm not sure if you guys can tell you probably can't tell but I am an introvert and I find it hard to especially in a setting that social setting that I don't know what exactly I have to do in that event I got all like awkward so that is why I want to say today that conversation you probably already know this เห็นด้วยไหมว่า conversation or communication is a skill yes or no agree or disagree yes or no to me so I was talking with one PP right and we talk about us having this introverted traits I am definitely an introvert and I was talking about me being introvert and me being anxious meeting new people and one of the friends in that event said that you know what actually it's even more interesting because for introverts like us conversation or communication is actually a learned skill มันเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้ถึงแม้ว่าเราจะมีลักษณะของการเป็นจริงๆแล้วเราไม่ได้แบบ Hello ทุกคนทุกครั้งที่เราไปในทุกที่หรือเราไม่ได้เป็น extrovert ที่ชอบวิ่งเข้าหาสังคมหรือผู้คนเสมอไปแต่ว่าจริงๆแล้วการสื่อสารหรือสื่อสารออกมาให้ลื่นไหลดูเก่งดูพูดเก่งดูคุยเก่งดูน่าสนใจเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้so this sparked my idea of today's topic แบ็คกราวด์ยาวมากนะครับ so today we are going to talk about how to be a great conversationalist conversation แปลว่าอะไรคะ conversation แปลว่าสนทนาเนอะแล้ว conversationalist คืออะไร what is a conversationalist คืออะไรคะ can you guess I think 99 of you out of 100 can probably guess this what is a conversationalist
conversationalist conversation แปลว่าสนทนาพูดคุยใช่ไหม conversationalist น่าจะแปลว่าอะไรคะ What does it mean agree amazing oh you can also disagree and tell me what do you think so conversationalist คืออะไรคะso if you look at the definition this is a definition from Cambridge Dictionary it says that conversationalist is someone who enjoys or is good at talking with people ก็คือคนที่ชอบที่จะคุยสนทนาหรือเป็นคนที่ทำมันได้ดีสนทนาหรือคุยเก่งก็คือคนคุยเก่งนั่นแหละแต่บางทีพอภาษาไทยคนคุยเก่งมันดูเหมือนแบบต้องพูดเยอะแต่จริงๆ conversationalist is someone who is like who knows how to hold a great conversation รู้ว่าถ้าเจอคนนี้แล้วต้องคุยสนทนายังไงให้มันลื่นไหลแล้วน่าสนใจนะคะโอเคyeah so there are many things so I want to talk about this so how to have better conversation do you have anything in mind any tips I think Everly already said how to read between the lines oh interesting so something that's not being obviously stated but something that is subtle no interesting เดี๋ยวเราจะมาดูกัน so I read this interesting article เนาะนะไปอ่านแน่นอนนะคะไม่ได้พูดเองอีกแล้วเพราะว่าไม่รู้นะ actually a lot of the tips that we are going to read today in this article เหมือนเราก็รู้อยู่แล้วนะ I think some of them we already know some of them we already are doing it but we might not realize that is actually a life-saving tips yeah? So the article that I want to share with you today is called 10 essential tips to be a great conversationalist and this is from the website called lifehack.org I find these tips super helpful and I think some of these I already use them myself without knowingบางคนก็จะอุ้ยทำไมคณะดูเหมือนพูดเก่งแต่จริงๆ I'm an introvert and a lot of the things that I have learned communicating and teaching communication these days are actually like little tips here and there like this and I want to share with you today เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เข้ามาแล้วสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะทุกท่านสามารถแชร์ไลฟ์นี้ออกไปได้เลยนะคะ you can share this live so that other people can benefit from this content as well now let's take a look at the article or the blog so this blog is written by คุณ Celestine Chua yeah so this is actually from the personal excellence hate awkward silences 10 essential tips to be a great conversationalist ก็คือ tips ต่างๆนะคะไม่ชอบเลยความ awkward ความแบบอึดอัดเก๊ๆกังๆไปนั่งแล้วก็เหมือนกล้าทำยังไงดีที่เราจะแบบเป็นคนที่ชวนคุยเป็นคนที่สนทนาเป็นคนที่คุยได้เก่งมากยิ่งขึ้น and it's not entirely depends on your ability to talk it's also listening skills it's also the questions that you ask it's also the body language all these things as well yeah okay so let's see so the first tip อันแรกเลยนะคะทิปแรกเลยเราไม่แบ็กกราวด์ใดๆเลยนะเรามาตรงนี้เลยทิปแรก the first tip is be genuinely interested in the person you don't just want to perform like you want to talk you want to be interested in the person yeah who is this what's on their mind yeah what do they like what motivates them all these things yeah so these are the questions I have for every single person I meet since people from the core of my life purpose my genuine interest in people from who they are to what they do comes naturally such genuine interest not an artificial one so not a fake one ไม่ใช่อยากรู้จังเลยค่ะแต่จริงๆไม่ได้อยากรู้ is essential to making a conversation fly ก็คือทำยังไงให้แบบว่าบทสนทนานั้นมันน่าสนใจก็คือเราต้องสนใจในคนคนนั้นอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ if you're not interested in the person then why speak to them to begin with คือแล้วทำไมเราถึงจะอยากคุยกับเขาถ้าเราไม่ได้สนใจใช่ไหมคะ
move on to someone you really want to talk to. Life is too short to be spent doing things you don't like. Okay. So I guess how can we for me, not everybody seems to be like, wow, super interesting. But I guess there's always some part of people that interests me, right? Or interests us. เนาะก็มันจะมีบางส่วนบางเรื่องที่แบบคนนี้เรื่องของคนนี้ที่น่าสนใจ so you want to show that you are really interested in the person. Yeah. The second one is focus on the positives, but I'm gonna jump to this one. Number 3 is to converse, not debate or argue. เวลาที่เราสนทนาเนาะ converse แปลว่าอะไรคะรองเท้าผ้าใบไม่ใช่นะคะใช่ด้วยแต่ว่าอันนี้หมายถึง converse คืออะไรคะสนทนาหรือพูดคุยโต้ตอบเนาะไม่ใช่การโต้วาที it's not a debate or it's not argument ไม่ได้เป็นการโต้แย้งโต้เถียง so a conversation should be a platform where opinions are aired, not a battleground to pit one stance against another. Be ready to chat, discuss, and trash out ideas, but do so amiably. Yeah. So in a manner where you both enjoy. You don't have to try to win in a conversation. You don't have to be like, I'm better or like my argument is more valid. So there's no need to have a conclusion or agreement point in every discussion. If a convergence has to be met with everything that is mooted, the conversation would be very draining. Allow for the things to be left open-ended if a common point can be achieved. อันนี้น่าสนใจนะมีหลายคำที่น่าสนใจเลยค่ะเขาบอกว่า there's no need to have a conclusion or agreement point ไม่จำเป็นว่าทุกเรื่องที่เราจะคุยเราจะต้องแบบเหมือนต้องมีสรุปทุกเรื่องต้องมีแบบmoral of the story ทุกเรื่องแล้วก็ไม่ต้องมีสรุปว่าอะไรถูกอะไรผิดหรือไม่ได้ต้องมีบอกว่าเฮ้ยอันนี้เราต้องเห็นตรงกันเสมอ so like they will tell their stories but if you're trying to like we need to meet at every point. Mooded คำนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ Mooded. Mood is แปลว่าอะไรถกเถียงโต้แย้ง yeah so if you're trying to argue and you're trying to say that my argument is like this your argument is like this we're different and we're clashing มันก็จะ so it will be tiring เนอะมันก็จะเหนื่อยเพราะเราเหมือนต้องสู้ตลอดเวลามันเหมือน debate right so sometimes it's okay to leave something open-ended. Oh, your version is right, and my version is not wrong either, right? So that is a good conversation already. So you don't need to have a conclusion or decisive agreement point every single turn. Yeah. Okay. Now, the next point is respect. Don't impose, criticize, or judge.คำศัพท์เยอะมากนะครับ respect คือเคารพเนาะแต่เคารพไม่ได้หมายถึงแบบสวัสดีค่ะอัญชลีวรรณาภิวาส no not like that respect is you know is accepting their opinions their point of view their experience or whatever impose แปลว่าอะไรคะ impose is likeกำหนดบังคับ or something like that it has to be like this criticize means if this is your way of doing things is not right yeah or judge เนาะก็ตัดสินนะคะ so respect others points of view respect others people's space all these things personal choices something like that so this is something to keep in mind while talking yeah Number 5 is to put the person that you're talking to in his or her best light. I really like this. ชอบอันนี้มากเลยput the person in his or her best light. อันนี้น่าจะแปลว่าอะไรคะทุกคนคิดว่าแปลว่าอะไร What do you think it means? น่าจะแปลว่าอะไรคะ Put someone in his or her best light. น่าแปลว่าอะไรคือส่องไฟให้เขาค่ะเอาสปอตไลท์มาหน่อย if you want to put someone in the best light it's pretty much like make someone look good yeah make someone look good so when they say something you want to give credit to them where it's you know where appropriate you want to recognize their contribution their talent yeah if you also you can compliment in where you feel like it's fits in
Yeah. So yeah, and allow the person to bring out that best version. So I guess I don't know if this applies, but I like to listen to how people overcome challenges and to see how they think. What are the mindset behind certain struggles in their life or decisions, or maybe simply decision, or what they decide to do. Why did they decide to do like that? And when they were able to share some wisdom or some cool experience, you want to be able to compliment them, but not in the way like, oh, wow, too much. So you want to be sincere, genuine, but you want to be able to give that spotlight to them when they are talking about their stuff, right? So everyone want to be complimented, everyone want to be recognized, right? And if you are able to do that in a conversation, I think it will give so much better, how to say, reaction and perception of you as a conversationalist เนาะเหมือนเวลาเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้ชื่นชมเราแล้วก็ยิ่งอยากคุยกับคนนี้มากยิ่งขึ้น so I think that's what the tips is about. Yeah. The next one is seems cliche, but I guess still applies. Oh no, this one. No. Okay. Oops. The next one is embrace differences while building on commonalities. Everyone is different, obviously. เนอะก็คือทุกคนมันมีความแตกกันนั่นแหละแตกต่างกันนั่นแหละแต่ว่าเราก็สามารถที่จะหาจุดเชื่อมโยงได้ so if in a conversation you can find something that you can share as a common ground, that will make it easier for you to connect with the people as well. Yeah. So what it says here is that there are always commonalities across people. So of course everyone is different in their jobs and in their interests, age group, interests, but there are always something that you can connect with them. Yeah. So embrace the differences, because that's what makes all of us unique, and that's what makes it special in us to share. เฮ้ยเราไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยแต่คนนี้เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เอามาแชร์ but also you can also start looking for commonalities to connect with the person. Yeah. Okay. Next is okay. The next one. The thing, another tips that I really like is to ask purposeful questions. Ask purposeful questions เนอะคือถามคำถามที่มีวัตถุประสงค์ที่มีจุดประสงค์ชัดเจนว่าถามเพื่ออะไร Why do you want to know this? Not just asking just for the sake of asking, but ask something that you want to know, and that generates a better that makes a good conversation starter นะคะ The kind of questions you will ask will steer the direction of the conversation อันนี้เท่มากเลย The kind of questions you ask will steer ก็คือเหมือนหมุนพวงมาลัย so you want to go left, you want to go right, you want to go straight. Yeah. So it will say which direction that you are going to move towards in that conversation. So it depends on the questions that you ask. To have a meaningful conversation with the other person, ask meaningful questions. ถามคำถามที่มันมีความหมายที่ลึกซึ้ง or something like I think it depends on who you're talking to as well, but I think something like open-ended questions คือถามคำถามที่แบบเป็นคำถามที่ปลายเปิด Yeah. So the examples here เนาะอันนี้ในนี้เขามีคำถามตัวอย่างคำถามเช่น What drives you in life? อันนี้ก็อาจจะ deep abstract ไปนิดนึงลองเอาไปปรับดูนะคะ What are your goals for the next year? เรามีเป้าหมายยังไงสำหรับปีต่อไป What inspired you to make this change? อะไรทำให้คุณแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนาะWhat did you do instead? What did you do yesterday? What you're gonna do later? อันนี้มันก็อาจจะเป็นคำถามที่มันก็ได้แหละแต่ว่า it's okay to ask these kind of questions, but the answer will be going in the way like I don't know, stay at home, like doing laundry, or like read some books or watch some Netflix. And there's nothing wrong with that, but you will run out of things to say. ถ้าเกิดสมมติคำถามที่เราถามมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ดึงความเป็นตัวตนหรือว่าสิ่งที่เขาอยากแสดงออกมาเท่าไหร่มันก็อาจจะทำให้ไม่เกิดการพูดคุยต่อแบบลงลึก something like that something like that. So it depends on how you want to steer the conversation towards. Personally, I really like deep conversation, and I'm not that good at small talk. I'm not
yeah, I'm not that good at small talk. Usually I'll be I want to sit down and talk about like what's important in your life, what are or the values that you are trying to like put out in the world. What do you think about this the society, the social aspect, like this, how do you deal with your I don't know, these certain struggles in your life? Why did you decide to do this thing? How do you grow from this experience? All these things, I kind of like deep conversation much more. So the questions that I ask is I think I like to know like how people come up with certain solutions. Why they make certain decision in a given situation เนาะส่วนใหญ่น่าจะถามคำถามแบบแล้วทำยังไงแล้วคิดยังไงแล้วตัดสินใจยังไงทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ I think those will be the questions that I want to ask because yeah I enjoy talking about these things right so these are some of the tips so let me recap a little bit so there are 10 tips but I only go over only a few if you want to read this article นะคะสำหรับใครที่อยากจะอ่าน article อันนี้นะน่าจะแอดมินน่าจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนะอยู่ไหมอยู่นี่นะคะสำหรับใครที่อยากไปอ่านต่อสามารถไปอ่านได้นะแล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่บน YouTube เดี๋ยวนะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้ทีหลังนะคะโอเค alright so yeah I think it will be quite interesting to talk about this and I hope that it's interesting to you and you can take something to use and adapt in your own conversation skills มีอะไรบ้าง be genuinely interested in the person so I think people can tell whether you're faking your interest or are you really interested in them okay so you want to ask it comes out from the questions from the body language from the tone of your voice all these things yeah the converse not debate or argue you want to be sharing the things on your mind your opinions and you don't have to always come up with a agreement point or conclusion you don't have to fight in a conversation oh this is your point this is my point and that's fine that's okay sharing experience or sharing your thoughts yeah respect don't impose criticize or judge so when people voice out their opinions on things there's no right answer but to me I find it easier for me to be listening actively to what a person has to say without having to judge whether or not this person is saying the wrong thing or the right thing because sometimes most of the time there's no right or wrong answer like 100% right I think so most of the time I'm wrong and there's always sometimes that some other people and there's no some of the things there are no right or wrong and there's no use of trying to say like I'm right and you're wrong and you're right and I'm wrong does it make sense okay put the person in his or her best light เนาะทำยังไงก็ได้ให้คนที่เขาคุยกับเรารู้สึกว่าแบบพอง something that I think this comes down to what you want to feel or what do you want to if you were to talk with someone how do you want to feel or how do you want that person to make you feel while talking to that person so putting a person in the best light not trying to flatter them or try to like over like I don't know exaggerate things คือไม่ได้แบบโอ้โหสุดยอดเลยค่ะแบบว้าวอะไรก็คงไม่ได้ขนาดนั้น but compliment them on where you feel like they need to be recognized so something like that so recognize them compliment them praise them on where you feel like it's appropriate yeah embrace differences while building on commonalities yeah ask purposeful questions you want to ask the questions that are which way are you going which direction are you going in this conversation so you don't want to ask have you eaten of course you can ask like have you eaten your dinner like where do you live but that's not going to steer a longer more interesting conversation no another tip from me if they seem to talk like let's say you talk about like simple stuff อาจจะคุยแบบโหคงไม่ได้แบบเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรคะตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกันอยู่แล้วเนอะมันอาจจะดูแบบโอ้ยคุณเป็นใครเนี่ย but I guess another thing that helps a lot is when they start to talk about something that you see like the sparkles in their eyes or they have more words เอาง่ายๆนะสมมุติว่า
พูดไปพูดมาเราทำอะไรแล้วชอบทำอะไร and then they talk about like watching Netflix and that they are really into this show and they seem to be describing or excited answering this question, then you want to go deeper into the conversation topic about that show on Netflix or that genre of movies on Netflix. Yeah. So that's something that you want to find out from the few first questions. What are they interested in? And then you want to go deeper into that because they will be more willing to talk about the things that they are interested in. For example, if you want to talk to me, if you ask me about like, you know, I don't know. I like to go deep, and for introverts like me and many introverts out there, I guess for me it's hard to do like small talk. Like, have you been to that places? Do you know about this celebrity? I don't really know about celebrity at all. Or like, have you heard that news, that blah blah blah, or that trends, that updates? I probably don't know much. But if you ask me about like my views on education system or like my thoughts on personal development or my work or you know the experience working with this if you ask me about the things that I'm genuinely interested in, I can talk to you like for hours and hours. So that's something that you can do for other people, and I think extrovert and introverts, it's probably the same. That we are willing to talk about the thing that we are interested in. And if you want to be a great conversationalist ถ้าเราอยากเป็นคนคุยเก่งไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นคนพูดเยอะแต่ว่าเราสามารถถามลงลึกหาว่าเขาสนใจเรื่องอะไรแล้วก็ถามในเรื่องที่เขาสนใจที่เราก็อยากรู้ด้วยแล้วก็เชื่อมกันจากตรงนั้นได้นะคะโอ้โหลงลึกไปเวอร์ Okay, now discussion time, ladies and gentlemen. I want to ask from you as well so we can talk.Discussion. What are the conversation topics that you are interested in? I already talked about mine. Yeah. I might share mine as well, but I want to know yours too. I'm an introvert, also not a good conversationalist. You can definitely learn and practice. I can assure you. You can do it. That's for sure. That's for sure.It's definitely a learned skill มันเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้นะคะ I want to know how to be like a sociable person. It really helps to talk fluently. My job is to teach people communication. But am I sociable? Absolutely not. I'm not as sociable. I'm not as like that much. It still scares me when I have to meet new people in a very different social setting. But I like to think that ability to communicate well or to hold a conversation well is a skill that you can practice. And with these tips, I was forced, and I also forced myself, and I was also forced to go and meet new people through work or through whatever. And I try to put myself out there, even though I'm scared. Sometimes I will have like social anxiety. Oh, awkward. But the more you have, the more practices you have, the more you're going to feel more like, it's going to be hard. I'm scared, but I probably can survive. And the more I get myself out there, I'll probably be fine. Yeah.Wow. Thank you so much. You guys are so nice. Okay. Yeah. Okay. Personality, mind, content. Ooh, we get to have a wonderful content because the guests that visit our show are super awesome people. And I'm really grateful for that. And I think another thing that I learned from Pipon as well is the confidence. Sometimes we feel like we need to have confidence to talk to people, to speak English, to have public speaking or whatever. Actually, Pipon said that confidence is not where you start. It's not a requirement. It's a result of you doing it despite not having the confidence. The more you do it, the more confident you will become. Yeah.
Okay, let's see your answer. My answer to this question, what are the conversation topics that I am interested in? I'm interested in food. Just kidding. Yes, food too. But I'm probably, usually I'm interested in of course, career path, work opportunities, education, communication, skill development, learning, what else? Self-development, human development, all these things, psychology, yeah, all these stuff. Yeah. Sarah said career goals, travel plans. Ooh, like where should we travel, all these things, which country is good for what, like that. Technology คุณทัดใช่ไหมคะ Okay, technology is the best topic for you. Okay, like how is, like what's the latest technology, like that. Working abroad. Interesting. Like what is it like working in that country, something like that. Interested in traveling. Interesting. You know, when people are interested in a certain topic, and when you start asking them about that topic, their eyes will be wide open. Their tone of voice is like it's changing like instantly. I have met a lot of introverts who are like extremely introvert, like and they'll be talking about like ถามคำตอบคำอ่ะ. So I will be asking them certain questions, like, oh, do you like this, or like, what do you think about this, and they will be like answering like in words. But once you start hitting the nail on the head, คือพอจับจุดได้ว่าเฮ้ยสนใจเรื่องเนี้ยพอให้พูดเรื่องนี้ปุ๊บ their eyes are wide open. It's like there's like glitters in their eyes. They'll be like, oh, I can talk about this all day. And there's gonna be like their tone of voice just change. เขาจะพูดดังขึ้นเขาจะพูดเสียงสูงขึ้น the pitch is higher, the volume is much higher as well. Their body language start to like lean towards you or spread open. All these things change, and that's something that you can notice and observe that, okay, this is definitely something that they're interested in, and so that you can steer the conversation towards something that they are more interested in, and that you're also somehow interested in that as well. For example, let's say, oh, where do you want to go? Like, do you travel a lot? They will start to say, oh, last year I went to this place. You can immediately notice that they are interested in that. Yeah, something like that. About consulting too. Okay. Interested in diet and workout. Okay. That's nice. Okay. Kun Paul said, I'm an introvert, but I can talk to people who are my best friend. You can talk to your best friends or special relationship. Ooh, what does special relationship mean? So your significant other. เคยได้ยินคำนี้ไหมคำนี้เป็นคำที่เท่มากเลยอะ and I didn't know what it means. I didn't know what it means until much later. Significant other. Significant other is someone who is like really important in your life, usually your partner, your boyfriend, girlfriend. So when people say talking to your significant other is like someone who's really like important in your life. Usually you talk to refers to like a partner or maybe someone that you're really, really close with, have a lot of impact in your life. Yeah. Okay, introvert. I can talk to a certain groups of people. Like I'm an introvert too, but I can talk to a certain group of people like for the whole day. Like I will have a group of friends that I can sit down with them non-stop. We'll be like talking for hours and hours, like non-stop. There's no like dead air. There's like, and you spend like 3 or 4 hours or half a day with them and you feel like I don't want to leave this place. คือแบบอยากคุยอีกอะแต่ introvert นะแล้วก็ทุกคนเป็น introvert หมดเลยนะแต่ว่าอยากคุยอีก I think because we share common
interests somehow, and also there are things in common that we can share, and also there's some differences still, but there are some common grounds that we can build on and talk about. That's how I know that even though I'm an introvert, with people that I really enjoy talking, I can be with them like for hours. Travel in winter เที่ยวช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ Bullet journal. I have been attempting to do this for over a year now. I have failed miserably. I will be like, I'm gonna start this 3 days. Failed. ทำได้3 วันเสร็จแล้วก็ขี้เกียจเขียนแหละ It would be nice if you can share with us. I want to learn. Okay. I'm interested in dreams of life, actually the goals, but I focus on the way how to succeed. Okay. Pretty sure that everyone has their dreams. It's hard to stand through its problems. Okay, so talk about dreams in life, right? About goals in life. Interesting. Okay. I speak fluently when I talk to people with similar interests. Interested in space and universe. Ooh. Wow. I'm pretty sure there are a lot of people who are interested in like specific topics, right? Like space, universe, or like what's that called? Like I don't know what's that called? Like space. Space. I don't know. Is there like a certain word for this? Something like outer space, like NASA and all these things, like scientific innovation or something like that. Interesting. And about accents in English, or English, right? English in general. No. คุณธนวุฒิบอกว่า now I'm sort of interested in talking to my friends about the love experience. Ooh. Very interesting. Universe, galaxy. I think that's probably the word. Or is there like a word for the study of space? I was lost for words. นึกคำไม่ออก Is there a word for study of space? นึกไม่ออก Okay. All right. So I think that would be interesting thing. Another question I have for you, one last question, is do you have any conversation starters? Is there like a go-to conversation starter? รู้จักคำนี้ไหมคะ Conversation starter is, it could be questions, it could be a sentence, it could be a phrases, it could be a topic that if you meet new people เดี๋ยวให้ทุกคนมาแชร์กันนะเดี๋ยวนะนึกแชร์ด้วยif you meet new people, this is how you usually ask them. These are something that you use to start a conversation with someone. Do you have any conversation starters that you use when you meet new people? Share. มีไหมทุกคนมีไหมI think that's astronomy, right? Astronomy. Yes, I think that's a word. Yeah, thank you. I don't even know this word. Meteorology. Is it like is it about like ดาวตก right? Is it about that? I'm like complete dumb when it comes to scientific stuff like this. Do you have any conversation starter? For me, let me think. I usually ask like simple questions first, like what do you do? What do you do? So what do you do in this place? What is it about? How did you get into, why did you decide to work in this field? How did it started? Once I gain like certain information so I can go deeper in certain things. So I usually ask about work because I feel like to me, that's kind of like the safest way to go about, because people talk about work like almost every day. So it's not too personal and it's not too private, and it's something that they can talk about.
but sometimes if I find out that they have other interests outside of work, sometimes if you ask why they do something, they will start saying their personal reasons, their motivations, or their goals in that, and you can go deeper with that. So I usually ask what they do first. So what do you do? What is it about? Why did you start it? Why did you decide to do this? Okay, คุณอรวรรณนะคะคุณอรวรรณ said, I'm a leader. So I'm interested in psychology at work, how to inspire my people, how to make them happy and work with higher performance. I believe that my words always always have an impact on them. Okay, that's for sure. And that's something that we have there's always things to explore more and more, right? Do you have any conversation starters that you use? มีไหมคะทุกคนมี conversation starter มีคำถามที่เราใช้ประโยคที่เราใช้เวลาเราคุยส่วนใหญ่เราจะถามอะไรเขา When you meet someone for the first time, what do you talk about? Okay, let me go back. Ian, right? It's Ian Marley, right? Thank you so much. Okay, what do you do? What do you like doing in your free time? What makes you happy? What's your future goal? That's very interesting. I'm taking down notes. Okay, that's nice. I remember I reconnect with a friend from England, and she is she's now working in Bangkok, and like first off it start really like plain, so of course like we having conversation, so what is it like, what do you do, blah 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 blah. So I asked about certain experience, why did you do that, why did you decide to do this, blah blah blah. And then she starts sharing her interest in like rescuing stray dogs, about and about self-development, like personal growth and stuff like that. And we like the conversation start to get more and more fun as we start to figure out like how can we connect in the things that we're interested in, all these things. Yeah. Start with how's your day? Okay, how's your day? How about your weekend? Okay. Yeah. How was your weekend? Usually they would say, oh, good, not bad, or tired, or something like that, right? Okay. All right. All right. I think that should be it for today, right? I think I saw like comments, but I couldn't. Wait. Sarah said, can I say a healthy debate instead? I think it's good when you're talking to like someone that you have certain amount of trust or to me and this might not be applied to everyone, but personally for me, I try to do that. Not I try to do that, but I do that only with someone that I kind of trust to a certain degree, or the group of friends that I'm close with already. So they will be saying about something and then I will be raising another point. But I don't know if it falls into category of a healthy debate, but I will be raising my opinion or my argument that I think like this. I understand what you mean, but this is how I think. But we don't usually reach a conclusion whether what's right or wrong, which one's better. So that to me makes me feel more comfortable. Because if I have to impose on me being right, I would feel really uncomfortable myself. Not the other person, but for me. I feel like it's a little bit pressure for me to have a conversation where someone needs to be right. Does that make sense? Yeah. How was your quarantine? Okay. Oh, sorry. What is your favorite color? Rainbow.
right? Interesting. What's your favorite food? What's your favorite color? Okay. Hi from Belgium. Oh. Hello there. Hi from Thailand. Okay. Now, ladies and gentlemen, announcement for those who want to learn with us สำหรับใครที่อยากมาเรียนกับเรานะคะเราก็มีคณะขออนุญาตอธิบายนิดนึงเรามีหลายหลักสูตรหลายคอร์สเนาะแล้วก็ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่หยุดกัน I think a lot of people are staying at home or you're starting to plan like how do you want to improve your language skills เนาะใครที่อยาก or communication skills สำหรับใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษหรืออยากเรียนการสื่อสารมากยิ่งขึ้นเนาะแน่นอนเราก็จะมีคอร์สทั้งหมดตั้งแต่คนที่เป็น beginner นะคะต้องการเริ่มปูพื้นฐานทักษะภาษาอังกฤษใหม่เลยหรือใครที่เป็น intermediate level แล้วพอใช้พูดในชีวิตประจำวันได้แล้วแต่ว่าอยากที่จะใช้ให้มันแบบเป็นโปรมากยิ่งขึ้นเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงานนะคะ I want to show you a little bit of how you can สำหรับใครที่ยังไม่เคยเรียนกับเราเลยแล้วอยากเรียนกับเราเดี๋ยวคณะเปิดให้ดูว่ามันสามารถเข้าเรียนยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เรียนกับเราอยู่แล้วนะคณะอยากให้ดูนิดนึงเพราะว่าบางทีหลายคนบอกว่าเข้าไปเรียนแล้วแต่ยังไม่เจออันนั้นยังไม่เจอฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้ในเว็บไซต์ของเราเนาะเพราะฉะนั้นคณะเลยจะขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะคะว่าเรียนยังไงให้มันคุ้มมากยิ่งขึ้นเนาะ Let me show you real quick Okay there we go เห็นไหมฮะAlright, so if you go to www.farangangmo.com, you will see this homepage, right? And you click to the course that you are interested in. สมมุตินะสนใจอยากเรียนอันนี้นะ course conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%นะกดเข้าไปนะถ้ายังไม่เคยลงเรียนมาก่อนเลยน่าแนะนำแบบนี้ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ที่มันมีเขียวๆเห็นว่าดูตัวอย่างมันจะมีคอร์สหลายๆทุกคอร์สเลยของเราบนจะใช้คำไหนจะพูดประโยคอะไรดีคือมันสามารถดูตัวอย่างได้ฟรีนะคะมันจะมีบทเรียนประมาณ 4-5 บทเรียนเลยที่ทุกคนสามารถกดลองเรียนได้ฟรีจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราชอบไหมแบบนี้เนื้อหาประมาณนี้ล่ะเนื้อหาประมาณนี้เราโอเคไหมเนาะสมมุติว่าเราเรียนเรื่อง fixed expression ในภาษาอังกฤษมีวลีตายตัวมีโอ้โหน่ากลัวมากมีวลีตายตัวหรือสำนวนที่ใช้บ่อยมีอะไรบ้างนะคะคือเนี่ยมันมีบทเรียนที่แบบให้ดูฟรีเนื้อหาหลายชั่วโมงมากๆเลยเรากดมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตัวเขียวๆอย่างเงี้ยกดดูฟรีได้เลย collocation blah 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 เราจะได้รู้ว่าเนื้อหาแบบนี้ไหมที่เราอยากเรียนวิธีการสอนประมาณนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะสมัครคอร์สเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ลงเรียนแล้วนะกดเข้ามาอย่าลืมดาวน์โหลดอันนี้ด้วยนะคะดาวน์โหลดworkbook เนาะแต่ละคอร์สที่โรงเรียนกับเราเนี่ยส่วนใหญ่ยกเว้น Think in English นะมันจะมีเนี่ยหนังสือประกอบการเรียนทั้งหมดเลยนะคะโดยเฉพาะคอร์ส beginner เองเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนสามารถมากดดาวน์โหลดได้เลยนะคะดาวน์โหลดออกมาแล้วเป็น PDF ไฟล์นะคะแล้วพิมพ์เองได้เลยนะคะหรือแล้วก็สำหรับใครที่โรงเรียน beginner course กับเราพูดฝรั่งได้ทั้ง conversation หรือ pronunciation เนี่ยมันจะมีแถมlistening กับ reading guidebook ให้ด้วยมันจะเป็นคู่มือการฝึกฟังและอ่านภาษาอังกฤษเราแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะฝึกยังไงเหมือนบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปหาที่ไหนฟังอยากฝึกฟังภาษาอังกฤษให้เก่งกว่านี้นะจะมีเป็นแบบนี้ให้ค่ะมันจะเป็น PDF ไฟล์แบบนี้นะแต่นะอันนี้พิมพ์มาให้ดูนะแล้วก็มันจะรวมเหมือนเป็นlistening planner เนาะแล้วก็มี listening goals แล้วก็นะก็รวมพวกลิงก์ต่างๆที่เป็นลิงก์เว็บไซต์สำหรับฝึกฟังนะคะเป็นลิงก์มี timetable มีเว็บไซต์สำหรับฝึกฟังเนาะมี YouTube channel ที่น่าสนใจนะคะมีพวกแบบคือบางทีหลายๆคนบอกว่าไม่รู้จะไปฝึกฟังที่ไหนมีแนะนำช่อง YouTube ช่อง Facebook อะไรไหมเรารวมมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่สมัครคอร์ส beginner course ทั้งหมดนะ3คอร์สนะก็คอร์สใดก็ได้เรามีให้หมดเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลด workbook มาด้วยแต่ละคอร์สก็จะมี workbook เป็นของตัวเองนะปึ๊บนะคะแล้วก็ pronunciation นะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะอย่าลืมหรือว่าสมัครแล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาด้วยนะคะจะได้ไม่เสียสิทธิประโยชน์สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนด้วยกันกับเราก็สามารถไปทดลองเรียนได้ฟรีที่ www.farangangmo.com ได้เลยตอนนี้นะสำหรับใครที่ลงเรียนกับเราไม่ว่าคอร์สไหนก็ตามบนเว็บไซต์นะคะมันจะมี new member gift นะคะก็คือถ้าลงคอร์สแรกกับเราตอนนี้มันจะได้ส่วนลดไปเลย300 บาททันทีนะคะคือสมมติว่าทุกคนเข้าไปปุ๊บ
เหมือนสมัคร Facebook เลยทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์ www.farangangmo.com ทุกคนก็ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนสมัครผ่านอีเมลก็ได้ผ่าน Facebook ของตัวเองก็ได้นะคะพอสมัครเสร็จแล้วรอแป๊บนึงมันจะมีอีเมลส่งไปที่มันจะมีอีเมลส่งไปที่อีเมลที่เราสมัครไว้เนาะแล้วอีเมลนั้นมันจะมีโค้ดอยู่โค้ดพิเศษเป็นโค้ดส่วนลดให้เราก๊อปจากโค้ดอันนั้นจากอีเมลที่เราได้รับเนี่ยมาใส่ตอนที่เราสมัครสั่งซื้อคอร์สพอเราสั่งซื้อคอร์สปุ๊บมันจะหักทันทีเลย300 บาทจากโค้ดที่เราได้รับในอีเมลเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งสมัครตอนนี้แล้วอยากใช้สิทธิ์เลยอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับใครที่แบบมาสมัครตอนนี้อย่าลืมใช้ส่วนลด300 บาทสำหรับคอร์สแรกที่ลงเรียนกับเราด้วยนะคะก็เป็นการสนับสนุน welcome นะคะ to ครอบครัวฝรั่งอังมอคอร์สที่เรามีเนี่ยก็จะมีคอร์สอย่างที่บอกนะคะมันจะมีตั้งแต่ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยเนาะพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ 100% pronunciation พูดเหมือนเดออกเสียงเป๊ะเวอร์แล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะ think in English เนี่ยจะเป็นคอร์สพิเศษเหมือนเป็นคอร์สที่เน้นเรื่องของวิธีการฝึกโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้สอนเนื้อหาภาษาอังกฤษนะมันจะไม่ได้สอนอันนี้ออกเสียงยังไงมันจะไม่ได้สอนประโยคต้องพูดอะไรหรือแบบคำโต้ตอบอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษมันจะเน้นเป็นวิธีการฝึกภาษาอังกฤษว่าทำไมที่เราฝึกมาทำไมเรายังจำไม่ได้ใช้ไม่เป็นพูดไม่คล่องแล้วเราต้องปรับยังไงบ้างนะคะมันจะค่อยๆแกะทีละเรื่องที่เป็นเรื่องที่ทำให้เราสร้างนิสัยในการฝึกภาษาอังกฤษได้แล้วก็คิดเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าใครที่พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ว่าต้องการที่จะใช้ภาษาอังกฤษให้มันโปรมากยิ่งขึ้นเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นพอมันต้องไปทำงานแล้วต้องใช้ภาษาอังกฤษต้องเขียนอีเมลต้องเข้า business meeting ต้อง negotiate ต้อง give feedback ต้องpresent เป็นภาษาอังกฤษจะมี English for Career Development อันนี้เนาะอันนี้จะครอบคลุมทุกเรื่องเกี่ยวกับการใช้ professional English at work แล้วก็speak brilliantly excel at public speaking and presentation at work อันนี้จะเน้นเรื่อง public speaking โดยเฉพาะเลยเน้นเรื่องการแบบฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าคนเยอะๆต่อหน้าลูกค้าต่อหน้าหัวหน้าต่อหน้าของประชุมอะไรอย่างเงี้ยฉันจะสามารถ present ยังไงมันจะลงรายละเอียดแบบลงลึกมากๆเลยว่าตั้งแต่เตรียมบทเตรียมความพร้อมทำยังไงให้แบบพูดแล้วมันไม่สั่นอะไรเงี้ยหรือแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นบนเวทีหรือทำยังไงให้พูดแล้วมันดูน่าสนใจมันมีการปรับเสียง body language ต้องทำยังไงแล้วก็ evaluate ยังไงคือตรวจสอบตัวเองสมมติขึ้นพูดไปแล้วครั้งนี้เราจะดูยังไงว่าครั้งหน้าเราจะปรับได้ยังไงบ้างมันจะลงลึกมากๆนะคะแล้วก็ teach English is cool สำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวม know how รวม resources นะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆของคณะในการสอนออนไลน์ไว้ให้ในคอร์สนี้สำหรับคนที่สนใจเป็นติวเตอร์หรือว่าสอนภาษาอังกฤษหรือภาษาใดๆก็ได้ออนไลน์นะคะก็สามารถเข้ามาร่วม community เดียวกันกับเราได้นะคะโอเค I think that should be it อ๋อลืมบอกว่าสำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเซคอร์สconversation แล้วก็คอร์ส pronunciation ที่เคยลงเรียนกับเราไปแล้วเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราเปิดเรียนบน Facebook Group ใช่ไหมคะถ้ามีใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะปุกาดเดี๋ยวเราจะทยอยในเดือนนี้นะคะเราจะทยอยแอดมินเนี่ยจะทยอยส่งโทเค็นในการเข้าเว็บไซต์เข้ามาเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ทุกคนจะได้รับสิทธิ์ในการเรียนคอร์สแบบอัปเดตล่าสุดนะคอร์สที่เราเพิ่งเปิดใหม่เนี่ย3คอร์สที่ทุกคนเห็นมาตะกี้เนี่ยอันเนี้ยเราเพิ่งอัปเดตแบบสดร้อนเลยแล้วก็เพิ่งจัดเต็มแล้วก็ใส่เนื้อหาแบบล่าสุดอัปเดตมาให้แล้วนะคะแล้วก็เป็นเนื้อหาแบบจัดเต็มมากยิ่งขึ้นเนาะอัปเดตล่าสุดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ลงเรียนกับเราไปแล้วบน Facebook เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าเรียนบนเว็บไซต์ด้วยฟรีเพราะฉะนั้นเราจะส่งโทเค็นให้กับทุกคนจะทยอยส่งให้นะคะอดใจรออีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆทยอยส่งให้เพราะว่าเราก็มีนักเรียนอยู่หลายคนพอสมควรเลยหลายกลุ่มพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะทยอยส่งให้นะคะตั้งแต่น่าจะภายในอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะคะก็รอรับของขวัญปีใหม่จากเรานะคะโอเค I think that should be it ใช่ไหม Did I forget anythingมีอะไรไหมเนี่ย เหมือนถามใครถามตัวเอง Okay anyway ladies and gentlemen thank you so much for tuning in today นะคะ if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend family significant other so that all of us can practice listening and chatting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have
Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line official. That's all. Yeah, I hope you gain something useful out of this live, and yeah, I hope that you feel more inspired, not confident, but inspired to improve your communication skills and understand, acknowledge that it's a learned skill, is something that you can always work on and you can always improve. I believe in your potential to improve limitlessly. So for sure, if you put the time and effort into it, I believe you can do it. Yeah. So yeah, I think that should be it for today. Thank you so much for tuning in. I will see you again very, very soon. Have a good night. Bye bye. Bye.